Cette violence de la mémoire, n'est-ce pas la mort qui nous déchire et nous jette, affamés comme des loups, comme des hordes de loups, sur la piste aveuglante de la douleur? Cette violence de la mémoire, n'est-ce pas la mort qui nous saccage et nous contraint d'accomplir le geste du crime interdit? Cette violence qui nous décime la lumière et nous rend la joie tarée et rauque comme une supplication. N'est-ce pas la mort qui reprend sa place, trop longtemps violentée, par nos vies sans mesure? J'ai tout jeté dans l'extase et dans la terreur, la stupide raison, le rapt de la faiblesse, et ma vie avec ses meurtrissures. Et il y a sur la seule ville au monde un ciel gris, tamisé de larmes, et la respiration de mes ennemis par milliards, qui conduisent d'une main sans contrôle la destinée de cette cité fabuleuse, qui s'est emparée pour toujours du dédale et de la misère. Je suis dans une chambre étroite qui a gardé le luxe de la souffrance et d'un amour qui a vécu dans la famine. Il y a sur la table brisée un casse-tête et des fleurs dont je me souviendrai. Il y a toute la détresse de sa vie qu'elle a jetée sur la table brisée. Mur qui se propage en moi, forme découpée à travers moi, par des mains que j'aurais pu aimer, des mains qui ne m'ont laissé vivre, des mains qui m'ont retenu sur toutes les routes, des doigts frêles et malades que je ne pourrais plus serrer ni réunir, et ce mur infranchissable, forme découpée à travers moi. N'est-ce pas mon destin de retrouver toujours cette pierre froide et dure, de m'arrêter épuisé dans la nuit, de regarder la pluie se fracasser sur l'asphalte et de pressentir les ombres? Cette époque propice aux douleurs accuse je ne sais quoi de révolté. Dans un tumulte où se joue la fausse déposition sur la table tragique de la vie incertaine et maudite. Le jeu de la dispersion opère dans les faubourgs de la mort et la fortune installe un présent calciné par le froid du délire. L'hiver n'est plus l'hiver, le vent n'est plus le vent, l'amour n'est plus l'amour, la terre elle-même n'est plus la terre. Tout est renversé dans le creuset d'une alchimie de débris. Je ne connais du monde que la réalité des pierres pour les avoir reçues à toute volée sur la face. Je ne les ai pas rejetées après qu'elles retombèrent à mes pieds avec un bruit sans écho. Mais je les garde avec la terre qui leur servit d'empreinte. Je les garde comme une gangue arrachée après une lutte sans merci. Elles contiennent, je le sais, ma seule et véritable puissance. À travers leur opacité sanglante, le monde me fut révélé, et je n'aurais jamais reçu le don sans leur arête sur ma chair. À travers leur opacité, je sais que le monde est présent, arbre, route, chemin, masure où je suis né dans une ville laide s'il en fut au monde, flaques d'eau boueuses et glaciales qui ont le pouvoir des larmes, et catafalques de l'énormité, catafalques de la vie et de la terreur, ces buildings de la capitale du monde traversés de labyrinthes, où j'ai si longtemps souffert. Je n'ai jamais travaillé dans le temps, je n'ai jamais créé pour le futur, ancré ma vie, jamais pour le futur je n'ai ancré ma vie. Et seul le désespoir ou la mort ont suspendu ma vie à l'éternité d'un visage. Et la mort aussi m'a poussé à faire ces pertes vaines et nécessaires pour la connaissance des hommes. J'étais enterré vivant, je n'ai rien à dire et je n'apporte rien, je n'apporte que mon visage et cette espèce de ricanement qui ne me convient pas et que je connais bien. Cette espèce de douleur qui me pousse à sourire la grâce, cette espèce de bonheur qui m'interdit le vrai bonheur, la liberté dans l'espace, la liberté dans le temps. Je n'avais rien à dire, et je n'apportais rien, que cette espèce de ricanement qui ne m'appartient pas. Moi qui ne suis pas du monde, moi qui ne suis pas d'ici, moi que l'on cherchera après la grande absence, et qui suis resté seul et qui n'ai pas d'amis. Je veux que l'on retrouve jusqu'au son de ma voix, je veux que l'on me parle comme si j'étais présent. Je veux que l'on me connaisse, mon regard et mon rire, et que l'on sache aussi que j'ai vécu 10 vies. Je veux que l'on oublie ma naissance et ma mort.
Je veux que l'on oublie l'instant que j'ai vécu, qui ne renferme pas surtout mon temps d'aimer. Et je veux que plus tard, si l'on parle de moi, l'on ne regrette pas la vie que j'ai vécue, on ne regrette pas la grande indifférence du monde d'à présent qui ne m'a pas connu, car j'ai vécu ma vie sans songer à ce monde. Peut-être que mon rire est né de ce qu'il fut. Ces joies qui sont comme des douleurs, n'en parlons plus. Laissons ce monde mort et couler ses ruisseaux de sang jusqu'à la mer. Laissons la nuit monter et pénétrer le ciel de fulgurantes nuits. Monde obscur et maudit dont le poids me soulève. Je vous charge des peurs, je vous charge des maux et du feu qui me ronge. Et je reste invaincu au bord de ce présent, fatal et dépouillé de gloire et de révolte. Je meurs lentement de vivre entre moi-même et la malédiction de ces jours inutiles. Des ailes de pierre et des oiseaux de chair brisant ces formes sacrilèges, pétrifiés sous le ciel en marbre, le ciel décoloré comme ta mémoire, le ciel qui sait pleurer et rire comme tes yeux, et l'espoir insensé montant en tourbillon, comme ces oiseaux brisant le vol de leur désir. Et ma vie est suspendue dans le silence de ces ailes de pierre immobiles, déchiquetant ta face qui me reflète, l'espoir de pénétrer ta vie et de mourir comme ces oiseaux brisant le vol de leur désir. Enfant, je me suis étonné de me retrouver en moi-même, d'être quelqu'un parmi les autres, et de n'être que moi pourtant. Plus tard, je me suis rencontré comme quelqu'un qu'on croyait mort, et qui revient un jour vous raconter sa vie. Et ce mort en moi-même m'a légué son passé. Je suis devenu un inconnu pour moi, vivant à travers lui, chargé de son message irréel et pesant. Et la peur est venue de mon exil et de ce vide autour de moi, du son de mes paroles qui n'atteignaient personne, et de mon amitié incomprise et laissée. J'ai compté ceux qui sont venus, j'ai compté ceux qui sont partis. Ceux qui sont restés partiront. Je me retrouve sans forme humaine, ensanglanté par mes révoltes et par mes luttes, et condamné à vivre des existences dispersées. Je me retrouve abandonné à ma seule vie, sans force et démuni de ce repos, quand je vivais de la démence de nos vies et vagabond d'un monde absent. J'entraîne avec moi la nuit et la douleur avide de mes désastres obscurs, et ma face est détruite et mon enfance en pleurs. Ma chute s'accomplit dans le silence, où des voix retentissent déchirantes et brisées. Ma chute illimitée, vertigineuse et sans grandeur. Je me souviendrai de toi, comme on se souvient des malheurs, comme on se souvient des grands espaces, comme on se souvient de la mer. Tu m'as frappé et mon sang a dessiné ton visage. Je t'ai frappé et ton sang a dessiné mon visage. Nous avons connu la joie. Tu es venu et le monde a vécu de cet instant. Tu es venu. Tu es venu et les souvenirs m'entraînent comme la boue ou comme le sable. Il ne reste que mes bras émergeants de mes regrets. Les beaux jours qui mènent à tout me conduiront-ils à moi-même et me diront-ils pourquoi j'ai traversé tant de déserts pour les rejoindre et les perdre à nouveau? Et moi qui suis l'esclave d'une force puissante qui a marqué mes traits et donné à mon pas un rythme différent, je suis le témoin de ces jours que je ne fixe pas et qui sont beaux comme des désirs et rares comme les amours. Je suis l'inutile témoin de moi-même et de ma solitude, dont je ne comprends pas le bonheur inhumain, dont je ne bénis pas les heures évanescentes, trop lâche pour émigrer toujours, me perdre et me trouver d'un geste horrible pour ma lâcheté. Les êtres ne sont pas à la mesure du temps qui n'a pas de mesure. Arc-bouté, tordu, visage grimaçant, et soutenant l'échafaudage des jours inexistants, ils retiennent un passé qui n'a pas de présent,
Ils construisent un présent qui n'a pas de durée, et confondus sans espoir de lumière, ils touchent d'apeurer leur visage inutile. Dérisoire tâtonnement borné à leur présence, vitreux regard arrêté des contours, la joie sans le silence et le mal sans la vie, clameur sur des espaces limités à des pierres, obscur amour qui rouille les visages, étreinte qui résume un mal que je connais. Tu ne veux pas choisir les routes ni l'amour, et tu brises tes jours sans rien retenir. Ta face est contractée, n'est possibilité. Tu veux être celui qui ne prendra jamais la forme d'un visage. Un soir que tu as signé le pacte des révoltes, est revenu des rêves, est revenu des morts. Te voilà les mains vides, les armes à la main. Voilà que tu reprends et la route et le masque. Voilà que tu reprends entre tes mains tes rêves. Voilà que tu reprends tes jours écoulés. Voilà que tu reprends tes amours et tes nuits. Un bruit de houle qui m'enlève, un fracas d'étincelles perdues dans la lumière, et des fragments de rêves comme des voix. La joie répandue à profusion par mon délire, et le monde agrandit soudain jusqu'à mon cœur. Le monde circonscrit entre des flots, et des bras jeunes et vierges qui multiplient sur des éternités sans espace et sans voix. Un visage frémissant qui me réclame, abandonné à des efforts d'absolu entre le ciel et l'eau qui nous protège. Rencontre fortuite et qui me perd avec la déraison des voix balbutiantes et pures, et mon amour, mais sans rien d'humain qui me délivre, que cette joie répandue à profusion par mon délire, et morte avec les ombres dans un grand bruit de voix. Eau de présence alterne ma douleur et confonde ma vie, et je reste immobile avec ma face aveugle et mes bras morts, à soudoyer mon rêve d'absolu qui ronge mon silence, d'un mal qui me détruit sans m'accomplir. Et si l'une de vos vies m'appelle dans la nuit, je meurs avec le jour de l'autre qui m'efface, et je reviens à des moments pareils à des douleurs, écartant comme un damné le choix de tout amour. L'espoir des hommes me pénètre de pitié, et c'est comme une rupture en moi cette pitié, car je ne garde rien du temps, et je n'ai pas un seul rêve qu'un éclatement de poussière dans mes yeux. Et je suis là de cette brume qui m'efface, je suis fatigué de cette misère, et j'imagine un amour que je pourrais vivre sans pleurer, j'imagine un pays où je pourrais mourir sans regret. Le monde renversé avait doublé l'exil. Le visage de la douleur avait les lèvres closes. Et moi j'étais venu homme de tant de jours, homme de tant d'années, vous retrouver avec la mère douleur de mes blasphèmes. Vous retrouver signant la nuit des fêtes, signant la nuit de votre vie éteinte, signant la nuit de votre gloire. Et moi j'étais venu homme de tant de jours, homme de tant d'années, vous retrouver avec la mère douleur de mes blasphèmes. Se retrouver tout comme aujourd'hui dans 10 ans, il n'y aurait rien de changé. Le jour un peu plus pâle et les journées plus courtes. Ce carré de ciel découpé par les toits aussi lourds de pluie ou de lumière. Les habitudes et les saisons obscurcies par un usage trop long et trop familier. Un ciel de février comme aujourd'hui pesant et bas, devant une table au café, ma main tenant un crayon inutile, et la même distance entre les passants et ma présence obscure, avec seulement une plus grande peine, un plus grand mal, à regarder face à face le vide de cette vie si remplie et si vaine, une plus longue habitude de la vie, une plus longue habitude de la mort, et ce rétrécissement douloureux de mes gestes et de mon visage. Si l'on me cherche, c'est un matin d'hiver qu'on me trouvera, un matin d'hiver sous la pluie, un matin quand la vie n'a plus de hasard, mais que tout est pareil encore à l'hiver. Les arbres, le pavé et la rue presque déserte. On me trouvera dans l'inutile, dans un mot qui n'a pas de sens, un mot qui n'a pas de raison. Je reprends le visage et je reprends le signe.
Je lève le poing fermé à l'horizon et j'entreprends de vivre pour apprendre douteuse à mourir. J'écarte tes cheveux tombés sur ton visage et je dessine en moi pour toi et pour ces jours des souffrances héroïques et des nuits sans amour. Il faut tenter, il faut marcher et joindre à ce hasard de départ. Et tant pis pour le rire, et tant pis pour les larmes. Ton visage, tes bras, tes mains, ton corps enfin, cette joie en larmes, cette joie. Laissons passer la vie, ce n'est rien, ce n'est rien. Viendra-t-il un temps où je serai capable de me livrer à mes désirs forcenés de voyage, de quitter ce pays et de quitter la terre, et d'habiter pour de longs mois la mer? J'ai tant rêvé de départ à l'aube sous une pluie battante, un ciel gris déchiré par le cri des mouettes, un ciel occidental embrumé de crachins et d'embruns. Et triste, je regarderai s'éloigner la terre, sans un regret pour les années sordides, sans un regret pour le cœur éprouvé, mais plein de désirs, de fièvre et de joie féroce, parti après tant d'années de haine et de famine, et se retrouver le cœur lavé du péché, le corps intact, lavé des miasmes de la mort, parti vers le soleil un matin de septembre. Merci. Merci aux 369 abonnés de cette chaîne, qui commentent, aiment, partagent et font que la poésie ne meure pas. De tout cœur, merci.